Tini jotono khakchangmo yaphaio bo je chini Swrangchati TV channel no naiye tongnai rokno. Akhe tini chwng ground zero report tao chwng jaga o no chwng sokphaiha, tao chwng norokno phunuknai. Bo khe Soronarthi refugee settlement tongmo nukthai jaga tini chwng phunuknai. Bo jaga khe Wainbuk Para, Wainbuk Para area, forest area, borok o borok no tongnai. Borok o maximum nukthai bwsa jora o tongnai chwng, abo le chwng tao samaya ringpho, tao chwng biskango jephano norokno phunuknai, tini o bo refugee ni tangphang hukgra rok borok phano tongo, borok bai khiye ang kok salai rinai. Akhe ang tini o camera man no ang sanai jang chi bo nukthai mo, nukthai na di. Bo khe keha nukthai se. Bo khe nukthai. Tini borok no tei naima. Wngke wngke khiye jang, jang pho tongo, jang camera man no sanai. Jang borok pho nukthai bodi khiye borok no keha keha khe nukthai khiye borok no waiye already borok no khiye tongo. Akhe chwng jang camera man no ang sabina, jang khok bai ter keha tongo, jang bo. Jang bo bodi khiye nukthai, nuk keha khe, nuk keha khe, jaga area keha khiye borok no bodi khiye samphalai, samphalai khiye borok no tongo. Bo, jang bo, jang bo akhe pa area je tormo torya ang phunuknai norok no, norok naiye tongdi Swrangchati channel no. Off khe di. Jotono khakchangmo yaphaio, Swrangchati TV channel no naiye tongnai rokno. Akhe tao chwng phunuknai je bo refugee ni settlement ni je tangphang hukgra, borok bai chwng tini kok thaya thani salai rinai. Norok khnai tongdi, borokno ang kok sungnai. Bwsa jora o borok nukthai tong yaknai. Akhe bwsa jora o borok kanai, aborok o borokno ang sungnai. Nukthai moha le pai rinai himole tini jora o le bwrwi majama khe tong klai. Pai ya nung tongo je nukmo de sing khe maya borok khiya kho no klai tong je borok ni promise de khle hinya kho klai tong. Akhe norok le tao bo election bo, election swkang se borok declare khe phio, akhe bo election bo tao ni jora pai phi thang khe tao le norok le majama nai ni chu. Sorkari hugra jagra tor klau bai salai manai phigra nai, je tao, ta khe tao ni present condition bodui song tongo. Je chini kha tongmungma rok phano sorkar no chi ma sa phinai na. Akhe norok bo election ni laiye thangmani chingo le norok sorkar bai le kwrwnglaimo rok de tongha? Alada khe kwrwnglaimo kwrwi kho, phone rok bai contact laio, tma khaio, WhatsApp de khe samungha kokma salaimo, SDM level, DM level abo khuile. Alada khe bini panda khe lekha pora bai khe written bai khe approach khelaimani kwrwi kho. Borok le majama sabi tong? Jepho koi bo election rok pai de bo haba lanima, uchi ha lanima abdi rok no sa tong. Oh, akhe rangkho puisa ni huite ole norok no le dayakmo rok de tongha? Nuk tanima 1.5 lakh ni bisingo tao 50,000 rok stock ha. Khe bo pho kaiskao location o tongnaima bai boron sore si stock ya khona. Stock ha de. Boron pho stock ha. Bo khe bo para mung khe Khahamthai para hin chwng phao. Bo tao bo para, bo tao bo je ha wai temo bo location o hana, bo ni mung khe majama? Khahamthai para. Khahamthai para. Oh, khnathokma no wngha, Khahamthai para. Tini bo, tini joto norok je bo Swrangchati channel no naiye tongnai rok joto su, norok bo location khe Wainbuk para, Wainbuk para ni jang right side hasongye phainai bo jaga o norok naiye, norok phainang pho, bo jaga o norok nukthai nukya phano bo wayakmo nukye tongkhe bono para mung norok siplaiye tongnai Khahamthai para. Akhe tini o tere keha ang sungphinai ajang chini ta hugra bungno sungphinai, bo bini kokthai thaya thaini bung saye khnarinai. Akhe prothomo nini sini mungsa sa khnaradi. Ani mung khe A Lal Biar Thanga, wngkha ang khe MBDP o branch ni president Kaskal o tongo. Oh, akhe bo nukthai waiye norok nukphaimo de norok ni khao le brekhe ma tongkha? Tao boro jora le mungha pho tangra ma phano wngya, nuknwi nuktham bara chak pho chak ya kho. Bo waimo su pho public ni nuk tatma pho wngya. Pasa tatma dormitory nukthai hinse sao. Akhe bo je nukthai bo tao ang nukmo ni jora o, bo nukthai bo area wai tongmale nukha tongwanaima de na boro o tere nuk tangwanaima de klai? Tre nuk tanma ja wai pai khe nuk thai sunai boro plotting khe ya khon. Oh, mane nuk ha tanma nuk ha ni tangdori tangdori khe wai mphong ya kho ar de. Joma mut o khe wai ra ha khe wai pai phu khe plotting khe nai nuk thai 30 foot bai 40 foot khe ye abo khe ye plotting tai pe ya khe public rok tang ram ya kho. Akhe bro nuk tang ma le bre khe ye tang rinai bro building de tang rinai na ber khe tang rinai. Abo chwngno sao, tola khe cement plaster wngnai. Hwnkhe full khe tangnai khe bo full khe tangnai, ada khe bo full mai phiya pho, half jora khe bole brick bai khe kha sanai. Hwnkhe yamchi khe tile wng pho, insai pola ni ma wng pho, abono accept khe nai. Jepho tola khe floor le cement floor wngnai. Tola jepho plaster khe ye tong te nai. Akhe sorkar bai le norok tini jorao kwrwnglaimo rok de tong? Sorkar bai chwng kwrwnglaimi hinbari bara khe le mungha bo salaimaya kho. Arpho time pho chini hukra thok samo dei khe ye phone bai ma bai khe over phone bai salaimo rok sasu tongo. Aboni khwi le memorandum rok swi ye bodi bodi jora himo le kwrwi kho. Akhe miya khe bo o DM ka phai phu le nono le kma jamak chai khwi no? DM khe sao je jon bo sakni je times maye land leveling khe maimo khe khesti abo khe nuk tanglai ri do ye hin ha. Khe aboro chwng ja ha kha sulai maya. Boron dei phung ya aro khe phungmo Kaskau para o bung visit khe thang phu khe nuk se aro tongmung. Jater bruk phano tong lore maya. Nungbo ye borok bo panda temporary shelter pasa ta mani, family bui o per family o 5000 khe chwngno risti. Ang bo ye bo dormitory nuk le nuknwi nuktham bini chak ya ni. Abo wngya sing khe chini nukno dismantle ru hui manya. Ru manya sing khe ha bo wai manya. Wai manya khe tang manya. Ar khe wngwi tongo, bo ye bono khe ridi hwnwi DM khe bui yang tongo, abono chwng phone khe thakhe bui yang khe tang tanglai maya hinlai ma tongo. O DM khe sao norokno norokni personal khe ye norok je chukmon jorao khe di hiye sakhwi nangmi ar de? Norok je wai maimo jora wai sti chini le land diversion ni se permission maya kho ar hin sakhwi nangmi DM. Akhe norok le kma jama nai sorkarni sakao bodi khe bo norokno sakhwi khwna ha sorkar saka le kma jama nai? Sorkar saka le chwng samo dei khe accept khe maya khe tanglai maya khe no ano gate no wngma tongnai je omo dei khe no swkang puila tangmo khe approach road se nang tongo. Approach road se kwrwi mani miya khe pho accident wng thango aro gari. Abo dei khe wngmi chini material carrying khe ma manya. Ang sorkari se bono doye ha balai ang sing khe chwng le domaimo lama no kwrwi wng tongo. Khakchang ha, tao Surang Chati channel no naiye tongnai rokno, tao chwng jang tangphang hugra rokno ang sungye khnamo dei norok phano khna khna. Tini borokno DM saye khuinango je borokni yak chukmo bai khe ye norok je chukmaimo si tang saulai di, tarpore o chubachu ling rinai hiye samoni jora phop thai pho kwrwi. Tini norokni yak chukmo bai se norok tang ela lai sting himo, chwng tini srai khe chwng khna ha. Aro mi je tini o uchiha tao ang sungphinai, borok le kmajama khe sani chong, kmajama khe sorkarni sakao le borok kmajama khe saklaini chong. Akhe norokno sorkar DM bo sao norokni je personal je chukmaimoni jorao tang saudi himo, norok le kmajama naini chong, tangmai nai de na tangmai ya de? Bono chini hugra rok first step la ye, boni kaumano twi ye MHA o pho sung ye, abo 5000 rang khe ye nukbui yo pasa tatmani chwngno ri sing khe, abo wng khe twi no aro o Kaskau para o je nuk tatma bruk rok twi ai sai khe mai nai. Tao khe twi se ja kwrwi nwngnai se maya wng tongmi cement nuk bai tatnai sing khe twi kwrwi khe tangra maya. Number one khe, number two o khe bale lama, road connection kaham kwrwi sing khe gari tor hasong ya aro cement, concrete, bricks ma pala sui maya wng tong. Khe bono se maya man je dodi dodi hiye DM mo le chwng le kha sulai maya kheno wngno bono, boni kauma twi ye chu khe bono salai ma kheno chwnglai ma tong. Prothomo khe norokni nangmo lama. Lama nango, aboni loge o twi nango, ang khe abo pasa latma chwng samung no. Pasa le se khe nuk ru maya, nuk ru ya khe ha se wai maya, maya wng tong. Akhe norokno twi ni swkango twi to khuyamo twi ni bebosta to o phung ya kho de? Swkang phuo kwrwngwi jaga khuio, aro khe water layer kwrwi hiye pa cancel khe khe khwirang tha tal khe kwrwngha pho kwrwi. O swkang puila o ni pipe ste ha khe ma bai khe riyamo abo khe nuk chi rok je chamdei nwnglai mai droi khe wng tong tre. Abo bai khe samung tangmai ma cement kol ai tla khe ma khe maiya. Oh, khakchangha.